Saluki. Ciao, veramente vicino Kakabo. Ekita ŋa se me koko yo eria e gari eke ŋa ŋa gbe e. Iri oji na bo si so ŋa go bo ise. Iri oji o. Iri oji. Iri oji ŋi bi Jesu ŋa go bo ise o. Ekita ŋa se me koko yo eria e gari eke ŋa ŋa gbe wa. Peter, iri oji o. Iri oji. Iri oji ŋi bi Jesu ŋa go bo ise o. Anya latest album Oromorigi Egwasa, title Ekita ŋa se me koko. Yes. Ore ya nene. Ave fancy ni ama iro wa kebisi. Wa ya rie, wa ya rule arie. Obere YouTube channel, ogo Sasco Disc. Wa ve ya screen, ba no wa ya dan we. Wa ya wo won, elu won mi moku. Wa to wa ipe. Abi ke mi of to lavan. Odomu. Emi ŋa mo bo mo mere bi du muzomo. E ŋa he gwe. Awe ranga mago, ranga mago de no wa ya koko bo. Ebi sumu te bu he uma gun ayo. Ɔŋa wi he gun ayo, ŋa pa wi he gun ayo. E wo yaria. Me ami ode mata. Imu di ayo. Because I believe you go ŋa wo you de mata. Emeri abe o se yin. Oya me te me ni tana. A video so ni do come across me no the social media na. Concerning you ni musicians ya Ijiku. Ibi edo nuzomo wa ato wa ipe. Kate kate abe teme ni wa re webo. Odenu wa lami we kwi. Wa yokpa wo manu wa, wa yeva wo manu wa. Wa agbebo mi o ki go muso wa. Wa agbebo mi o ke gbiran. Na ebe me be, na be re webo mi, Osalobua. O be je be be gugwa. No me ebie, no re webo mi so ba yo mo gugwa. E kpongo wa ke ri igho ladian, kpongo wa ke mi igho, emi no ju wa pa yo wa ri no ma, to ga su wa bo. Bo ya me te me ni ta na we, igho bia pa no de, we go musicians ya ji ku go van bi. E nga we ni do ru le do gun ayo. Lu da we, e to te me dan. Because owa ame na ma gbede. A ve nga ivae. A, o nga ve je, otu nga je, ahen, o nga ru we. Umi mi nga, umi ni ma nga ni ma wa nwe na na ve do muzomo. Kosa ngo gi ku ngoro. Na na ka ige musicians ga gbe million million yan ya ji ku, e ma ya ji ku ge yan. Cause musician ri. We ma ya ji ku. E mi ma. Ode bo ngenge mi ma. Me ya ye ge me ka ya sun, e ge me da ya sun ri. My first show, ina ji ku mi, 80,000 ya ji ku mi. My first show. 80,000 e ya je. Ina do ye second show, 120,000. Uwe ge na na kana ni wan, I'm talking about 2009, 2010. So, uwe ge na na kana we dungu zomo. Emi ho. As a data service no muima. As a faka ni ma ya vi instrument yiku. Eso collect 9,000 naira we do. Eso collect 8,000. Ya do lo ibe pe o, ege nge diesel do ya la, ye be 70 naira. E diesel do la. Data service na do ami 10,000. Ma gari e Ikwe travel. But so I pay 15,000 naira. I pay yo. Gradually, gradually, emi na do ka bodo agan. Emi na do agan. Right now, that service no imu ima na rege na now. Eso mi 100,000. Eso mi 90,000. Ese we gbo e ikunyo si kopon office we. O anga me so mi 70,000. Ongi nga bolo fo. Efuel ni ma ghi ya quick wa from any musician. Ugbẹn so, vbene equipment ya bun, akeke vbene power amp ya vun equipment wẹ. Iru a ya power a with ukpa. Three generators musician ya mu equipment ni ma ya quick wa van. Ugbẹn so for four generator, five. Five ni na udo de fuel. Efuel ni ma dọgbẹn so, ma de fuel 720,000 gbẹn so na ya quick wa van. Ayi mi biẹka, nọ ghi hu ẹwinna. A ma wẹ te a miẹn loaders. Ẹghẹ ne ẹdẹ na kha ni. Emwa na mẹ ẹwinna. Ọ load lele ọmwa. Na ta ya hire boys. Na ya load instrument. Ugbẹn so, petrol ọkpa vbe nian na. Orhunmwu ọkpọkpa miẹn 10,000 vbe loaders o. Ẹ i he boys wẹ na, ọ do kpe emwi lele uẹ. Ugbẹn so a mu mwẹ vbe 1.5 million banner, na kha vbe ọghan gbe ni. Or a mu Stanley vbe 1.5, or a mu Egogo vbe 1.5. Na kha vbe ọghan gbe ni. Gie gu mwẹ wa calculate avbe expenses ne ọ lele na ya emwi khian ye uwẹ wa rre. Ne uwa ghi igho mwẹ kẹ vbe uwẹ. Then boys na ya ku. Yeah, things come one way. In fact, every 6 months, abi 5 months, ẹyan ya increase ghi ku. Wa run away pa, everything dey there o, transport don there o. Money we take on yesterday don there. Obo run pa mu ẹgbo, mu ẹgbo. Mi abo pa khian sẹtin mu ru vbe to. Mọ pa khian mu ikun wi mọ pa ya kpẹ. Ta da ne egbe. Wa gele ro ẹ, gbọsọ nọ ke Oluku rre rọ, nọ ke Cypress Road rre rọ, nọ ke different different eke nọ rre rre rọ. Gele wẹ do rhie igho na fo. Igho ni na, and ọ vbe mwẹ ọmọ mwẹ vbe owa. Te uwa settle ẹre ese, because ẹ i mu ya rhie boy vbe Oluku vbe na. Akhuẹ, u do ya rhie vbe egba. Iyakhuẹ, u ya gualọ vbe ọpa, wa kpe emwi as musicians na rẹn, ẹ de yọ vberriọ. I mean, raise Samba boys no understand you, eh? So those people, Samba boys no understand you, ke are ke mu ye. But so when baba na wa ye ba na fo me no mo ege na wa ring ba. Mo ege wa mi obodo ya ku me ve na. Iye bo gbe we we jesi ya etiri. Eastern Creek call boys in ne wo ko. Ikure baba na o. Ono Samba boys. And ta treat yan se. Uwu miẹn boys nọ, I miẹn 20,000 naira vbe stage. And for 25 ghi nọ, a i ya pay yan. Calculate 25,000 lele boys ọkpọkpa. Uwẹ viọ ye uwẹ ere. Gia vbe yọ instrument nọ rrọọ, gia vbe la evba. Instrument na i dẹ vbe ẹghẹ na. Especially musician na popular na mwẹ name nẹ. You will go for best equipment ne uwa gha lo. Because ọmwa network na. Ọ expect wẹ musician na fans ọghẹ i wa khin. Wẹ a, vbe wa fans ọghẹ na, a wa mu emwi ko, wa deliver mẹ. E khian do book wẹ emwi ko, ọ do khama wẹ rhie 500,000 mẹ ya do ku wọn. A di irẹn do instrument ne egbe ma ọkhọ do bu he a dee. Eke ne ekhue na mu wẹ, vbe ekhue na mu ne musician tobọ ẹre. But so ọmwa ne ọ te wa lele wẹ dee, wẹ tiẹn ma ẹn nẹ wẹ. Wẹ na musician, musician mwẹ na, ọmwa nọ, ọ ghi ya, ọ ghi kpe, ọ i wa rre, ọ do miẹn wẹ vbe ubi ukpọn agolo ye otọ. But so fẹn vbe a rhulẹ ladian vbe uwu eso. Ah, ọ wẹ erriọ wa sia. Na this musician you just dey pray say you dey pray for your country or you dey pray for your state. Ekhue mu wẹ nẹ vberriọ, ekhue vbe mu musician nẹ, dọ vbe udẹ gbe ibu ẹ de do muẹn. But wa musician na mwẹ best equipment. E Flavour ya ẹsùn, wẹ better soup, wẹ na money na he kill am. Mo mwẹ nọ rere igho gbe. E musician ke sùn mwẹ best equipment, igho gbe, igho ya dọ. Like na ma ni bun na, ma ne musician do ni bun na. E foreign man ni bun imo boy ya dẹlẹ na lo. E pe ọkpa vbe foreign at Arsenal now, vbene ima guan na yin wan. It's more than 2.5 million. E sọrọ step by step, you know. E sọrọ na khian 3 million. Ugbẹnso ẹvbo imẹ vbe kue ivbe ya dẹ vbe enu ukpo, ọ nẹ kpe eva. A ya khian na, 'cause ẹdẹdẹgbẹ ke ya rhie ba egbe. A power amp, a 2.8 is 1 million naira now, if I'm not mistaken. So who do expect a musician kpa ye do nu zọmọ? No do lu igho rẹrẹ do ya gbọn. So who do lu almost about 35 million or 40 million do ya the equipment ọkpa nẹ. At the end, ọ gha do ya yi kue 300,000, 400,000. Ami a i wa gbe instrument ni na guọghọ, ọ guọghọ fua vba. Wẹ ya dọ vbe ẹ ti dọ vbe na la o. A vbe wẹ na vbe ye DJ vbe ta, te na vbe DJ vbe ye vbe ma dẹ rhirhi ẹrẹ vbe dẹ. U vbe miẹn DJ below 100,000 or 150 now. E DJ ni ma ni amu ba me we ho we dokpa we e marriage oge e ovie pa me o sa moto. E DJ ni go ya mu mi ba almost about 1 point something million abi 1.2 million. Aya book e DJ ni. Aya mu. Ni o le DJ o. Be si hu me. Be so obi po ge style. Aya mu. I can bre mo bi re. For the obi vio yoto. Be no ya de lo no. You understand? E ti ma yo, e u yo me. E yi ku ya increase. E be he mi ma. E fuel, imoto, e nga emi ya na ri oto banya. We are ge go na ya ake mi la npo. E ge ke na we marriage me. I de mi la we 120,000. Opa apolo. E ge na mi mi le 70,000 sef. But e ge na we ya fe mi la. E mi la na days na we a mi mi ari e mi le 1.5 million la dia mi moto. But bu wu wi je we ba gun ari ri na. We ba gun ari ri na. A okeke wo bon wa wa ya pay avance ni ma nge musician ni ma wa ya ka kekan. Ige company e no. E ori ma pa ni ma ri ye pu. Uwi go mu wa do ya book ma nge musician ni. Uwe ma na ri ori instrument hin. Uwe ana ri ori boys, ana ri ori loaders hin. Ana ri expenses ya hin. Gbera sa ba nga we do yuki dollar son gbo sa we do yeso. No be ma wa nge ni mo si wa nge re we bo nga. Wa we do tima iku so wa we do fini ma. E ba ma nga we mi gia kon we lima gia re kere kere. O si e. E ti ma gege fin price yo. E u yo me, e ori te gbe mu mi ma, e ma ya we do mo zo mo. The economic of Nigeria now is very, very bad. O se ni ma na lerun. Gbogbo ya no sa ba ri better government gi ma. Sa ba na ri better government ri ban. A me wa no o suffer egbe. E ga we, e ra mo sa yo mo re na ga ha ni, e pa sa mo re ke do wu. Instrument be ge ni, ingi ga ya hin. You understand? E ga we ra me koli so ke be ge ni, instrument be ge ni, ingi ga ya hin. E ga we ra me dobra, instrument be ge ni, ingi ga ya hin. E boys po be ge ni. E ge ni I pay 2005, I pay 1000 naira ni boys. A ri wa. Igo salo, igo sadayi. But e ge na na. We ya ve tomato say 3000, we ya do 10,000 we kiri tomato si kekan. Ipo eva avio yu opan. So, e boys ngongu na le lu we yan ri ze yan ri ba e bo wa. We ri, we do ri e so so mi go nge so. Ugbe si go ni ko ye be mo so wa, wa che ba ko e de. E do do pe mi won. Or maybe udo mo, udo musician, or instrument yan pa do gian bo bana, u ma ti do le yi. E ma be musician do, e musician wa. Mu wa ya ga ga, mu wa ya ru o kian, mu gbe bu gbe je, is our musicians. Ugbe so, awe we no ji kuse. E mo wa. O ma ti di moto pa. O ye yo gbe gba yo gba re. E ma, o we kwe no. Ba mi gbe iyota. Lu won o. O ma mi go ya do fi gbon yo. Awe bo ma gogo yi na me ro yi. Wala musicians e ogin wa to. Ma ogin wa yeye. O si ma wa hin. Kate kate wa ni re we bo na mu ma hin. Good and fine. Wa no. E ti wa ala yi ma gbe do ni ofo. So, yin ni ani ma yeye. Mu wa ye e power e ma kakabo. E yi ma ye. E ti ma ba we. The economic o si e ni mi ya na ran. U wa gere ya ta le ri na nu ya calculate e. We ge mi la ni. But so mi like as a musician, I don't move you. Cannot do. I'm going to mi le 1.5 million naira or 1.2 million naira. Umi no me musician of you, ma dogo avie ya de. No do ya ku. Eba nga mi anga gbe, eba nga ovu anga kai, eba moto anga yiri di are yo de. Ya egi stress no mi no rule rule. Also, so ya play the stage, but so ati omo ege, you no dey laugh, you no dey smile, you no dey do this one. Eh, to get home and get. Because ugbe so my stress ni ka stress sin. Ebo anga mi mu mote so, no ka disappoint you so, but so ri go nene o. Do dey 5,000 or 10,000 ka kan ma be ati e gidi yen. O disappoint you well. Okay, no anga rule aye fo ti moto we do stress no to stress no ko. You understand me now? Wala gbogbo. Wagi ma ye wan love ya kian. Wagi ma ama kugbe. Akugbo e ti wan egbo de me bo ma gogo yi na me ro yi. E musician o sa ba nga gro ba igo nga gele wa nga mi go we nga mi. Igo mo wa do ya mu ma ni musician na wa reason e. E ti ma gege yi kwe mi de million. E ti ma gege jo e mo ma bi gi ato. Wala wo wo. E hu yo me ni ma. O de wa nga we mi go wa ya do mu ma ni musician o sa ba me ge ku. To ga von yo von yo. Ni ni Jesu Kristo o na inye no ma ni ze ge do ta mu wa wo ye na. Ina we zu ge do address o wa. E mi ma ni ma nga yi kwe mi de million. E hu yo me. O si e. Wa to wa ipe.